Hello there. Hello there. Hello there. Hello pawb, what is happening? Siwt mae pethau, croeso nôl I PopT. Jed sydd yma yn eich cwmni unwaith to, mae'n hyfryd I weld chi'n dod nôl. Nawr, gryndor na fi fan hyn nawr. Dwi heb yn neud fideo fel hyn am spel, ond roedd bron rhaid I fi neud e. Oherwydd mae un o'r gyfresu mwyaf disgwyliedig y flwyddyn yn dod allan diwedd yr wythnos. Fi'n siarad am Obi-Wan Kenobi ar Disney+. Nawr, fi yn huge fan o Star Wars, fel fyddwch chi siŵr o fod yn gwybod oherwydd hwn fan hyn. Ac achos hynny, roedd wneud y fideo yma yn no-brainer. Felly, heb oedi mwyach, gadewch I ni edrych ar beth sydd i'w ddisgwyl o'r gyfres yma a roi'n barn ni ar trailer a'r gyfres yn gyfan gwbl. Cyn I wneud hynny, cofiwch I Tanysgrifia I PopT, ro thumbs up ar y fideo a gwasgu'r glwch notification, alright? So guys, sa'n gwybod os dwi wedi sôn yn barod, ond mae hwn yn huge. Massive! Nawr, mae yna lot o pethau rili da wedi dod allan yn myd Star Wars yn ddiweddar, fel y Mandalorian a pethau fel Boba Fett. Ond does dim byd mor fawr â hyn. Oherwydd, ni ddim jyst yn cael stori newydd sydd yn sicr o ateb llwyth o cwestiynau mae Star Wars fan eisiau gwybod, ond mae Ewan McGregor nôl yn chwarae'r cymeriad Obi-Wan Kenobi, ac mae Hayden Christensen nôl fel Darth Vader ac Angen Skywalker. Crazy. Ac mae Obi-Wan a Darth Vader am cwrdd unwaith to. Ond nawn ni siarad am hynny nes mlaen. Felly, y plot. Mae'r gyfres yn cael ei setio 10 mlynedd ar ôl digwyddiadau dramatic Revenge of the Sith, sef pennod 3 yn y Star Wars films. Lle nath y Jedi Order cwmpo'n gyfan gwbl, nath Anakin troi i'r ochr tywyll, colli'r high ground. It's over, Anakin! I have the high ground! A cwpl o limbs. Ac yna troi mewn I Darth Vader. Felly 10 mlynedd ar ôl hynny, ond hefyd yn cael ei setio 10 mlynedd cyn digwyddiadau A New Hope, sef pennod 4 yn y ffilmau Star Wars, y ffilm gyntaf nath cael ei ryddhau. Mae'r ffilm yma'n ffantastig lle mae Obi-Wan wedi haneiddio lot am 20 mlynedd, I fod yn onest. Ac mae e'n treino Luke a dechrau ar ei daith I ffeindio ei tynged. Nawr, mae'r ffilmau yma yn ffantastig. Maen nhw mor dda, nes I tyfu lan yn gwylio rein, ond y mwy bwysig, maen nhw mor bwysig I stori y ddau gymeriad yma. Mae perthynas y ddau gymeriad yma yn thema mawr yn ystod y ffilmau. Fi bender yn awgrymu gwylio'r ffilmio yma os chi heb gwylio nhw yn barod. Nawr, mae'r trailers allan ac mae hynny'n rhoi lot fwy o gwybodaeth I ni am beth sydd I ddisgwyl yn y gyfres. Nawr, ni'n gwybod ar ôl Revenge of the Sith, mae Obi-Wan yn mynd mewn I Hayden ac yn edrych dros babi Luke o pellter ar y blaned Tatooine. Siŵr o fod yn teimlo'n unig ac yn drist ar ôl beth ddigwyddodd gyda Anakin. Felly dyna lle mae'r stori'n cael ei sefydlu. Wrth gwrs, mae'r Galactic Empire yn cymryd dros y galaxy ar y pwynt yma, ac ar ôl digwyddiadau Order 66, mae bron pob Jedi heb law Obi-Wan wedi farw. Nawr, dydy hyn heb cael ei gadarnhau, ond wrth gwrs mae Yoda dal yn fyw, mae Ahsoka Tano dal allan yna, felly a fyddwn ni'n gweld nhw yn popol lan y gyfres hefyd, tybed? Ac wrth gwrs, mae Emperor Palpatine yn fyw ar y pwynt yma ac mewn pwer, so falle, just falle, fyddwn ni'n gweld fe hefyd. Anyway, nôl i'r stori. Fyddwn yn gweld yr Empire yn edrych ar draws y galaxy trio ffeindio'r Jedi sydd ar ôl, yn cynnwys Obi-Wan, gyda help y Sith Inquisitors. 2 cymeriad dyn ni wedi gweld yn barod, sef The Fifth Brother sy'n cael ei chwarae gan Sung Kang, a'r Grand Inquisitor sydd yn cael ei chwarae gan Rupert Friend. Dyn ni wedi gweld rein o'r blaen yn y gyfres animeiddiad Star Wars Rebels. Ond hefyd mae yna cymeriad newydd, sef y Third Sister, neu Inquisitor Reva, sydd yn cael ei chwarae gan yr actor Moses Ingram. Ond y peth sy'n cael y fans yn cyffro I gyd yw'r posibilrwydd o Obi-Wan a Darth Vader yn dod wyneb I wyneb unwaith to. Hefyd, mae wedi cael ei gadarnhau fyddwn yn gweld flashbacks o Hayden Christensen fel Anakin gyda Obi-Wan I weld mwy o fanylder mewn i'r perthynas. Yn fy marn I, mae'r trailers yn neud jobyn da iawn o cael y fans I gyd yn cyffroes, yn rhoi digon o fanylder o beth sydd I ddisgwyl yn y gyfres, ond eto yn cadw ei cerdiau'n agos. Nawr, mae yna bendant am fod cwpl o twists a turns yn y gyfres yma, ond dwi methu aros I weld beth sy'n digwydd. A diwedd y ail trailer, ho,
Mae fe'n neud i gwallt fi sefyll lan ar fy mreichau pob tro. Os chi ddim yn deall na ddim yn gwybod be fi'n siarad am, dyma chi glip. Mae'r gyfres Obi-Wan Kenobi yn dod allan ar 7fed ar 20 sef dydd Gwener yma ar Disney+. A mae'n dechrau off nid jyst â un penod, ond 2. Nid 1, 2. O, maen nhw'n sboilo ni. Gobeithio nath chi joio'r fideo yma. Gad o bod i fi yn y sylwadau os ydych chi gweld mwy o content Star Wars neu unrhyw ffilmau a raglenni fyddwch chi'n licio fi siarad am. Gad o bod i fi lawr fyna, right boys? Felly cofiwch i danysgrifio i PopT, rhoi thumbs up ar y fideo a gwasgu'r gloch notification. Diolch yn fawr am wylio guys, na wel chi gyd yn y fideo nesaf siŵr a fod. Ond tan hynny, ta-ta.